Dia dhaoibh, is mé ise Rossa Ó Comáin, intéirneach le Action Training Inclusive Curriculum Project agus inniu tá mé chun caint libh mar gheall ar inrochtaineacht agus do chuid cáipéisí. So tá 5 leid agam dhaoibh agus seo an chéad leid. Bain leas as clónna gan trasrian. So, bain leas as clónna gan trasrian, sin sans serif font. So má tá laigí radhairc ar dhaoine, beidh sé deacair dóibh an téacs a thuiscint má tá sé i gcló le trasrian. So tá 2 shampla agam anseo. So an chéad sampla ná cló le trasrian, so sin cló ar nós Times New Roman, agus an dara sampla ná cló gan trasrian, so seo cló ar nós Arial, Tahoma or nó Calibri. An dara leid atá agam dhaoibh ná bain leas as cló trom. Más mian leat rud tábhachtach a rá, úsáid cló trom seachas cló iodálach nó ceann litreacha. Agus arís, má tá laigí radhairc ar dhaoine, beidh sé deacair dóibh cló iodálach nó ceann litreacha a léamh. So, má tá rud trom chúiseach, bain leas as cló trom. An chéad leid eile ná codarsnacht idir dathanna. So bíodh codarsnacht bhreá idir dathanna geala agus dathanna dubha i do cháipéis. Agus arís, tá seo níos fusa do dhaoine a bhfuil deacrachtaí radhairc orthu léamh. Agus tá sampla agam anseo agus b'fhéidir ar an gcéad fhéachaint níl cuma ró-dhona air ach do dhaoine a bhfuil deacrachtaí orthu seans go mbeidh sé dodhéanta é seo a léamh. So caithfimid an dath a dhéanamh níos troime. An chéad leid eile ná ceannteideal agus an rud atá i gceist le ceannteideal ná headings. Cuir iad isteach i do cháipéis. Cabhraíonn sé le daoine a bhaineann leas as léarscáileán nó screen reader. Tá siad in ann léimt ó chuid go cuid den téacs agus an t-eolas atá uathu a aimsiú. So tá mé chun sampla de sin a thaispeáint dhaoibh anois. So feictear go bhfuil cuntas agam ar shaol Sheáin Uí Ríordáin. So chun ceannteideal a dhéanamh, déanaimid highlight ar an téacs agus cliceáimid ar ceannteideal 1 agus arís arís chun ceannteideal eile a dhéanamh agus feicfidh go bhfuil na ceannteidil ar an taobh seo. Agus tá mé chun dul ar ais chuig mo, chuig mo, chuig mo PowerPoint agus an, agus an leid deireanach a insint daoibh. Agus is é téacs malartach nó alt text an leid deireanach agus is éard atá i gceist leis seo ná cur síos a ghabhann le le híomhá. So má bhíonn duine ar fhón póca nó ag baint leas as as léarscáileán, beidh siad in ann an íomhá a thuiscint le téacs malartach. Agus an chomhairle a chuirim ar dhaoine ná scríobh an rud a fheiceann tú. So, feiceann muid mar shampla go bhfuil pictiúr breá de ag Arizona anseo agus an téacs malartach scríofa ná seo íomhá de Peig Sayers, tá sí ina seasamh in aice leis claí, níl sí ag breathnú go díreach isteach sa gceamara agus tá an íomhá i ndubh agus i mbán. Má bhíonn aon cheist agaibh nó más mian libh teagmháil a dhéanamh linn, is féidir breathnú ar ár suíomh gréasáin anseo nó scairt a chur ar training@tcd.ie nó orm féin ag colmar2@tcd.ie. Go raibh míle maith agaibh. Slán.